Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, beraber okuyacağımız söz bugün 10. söz, Haşir bahsi. Uzunca bir risale ama risaleler içerisinde şaheser bir risale. İmanın iki kutbu var. Bir Allah inancı, bir kutbu da ahiret inancı. 6 inanç esasının içinde en önemli 2 inanç esası bunlar. İnşallah haşir konusunu böyle tabii uzun dersler olacak ama çok zevkli. Ben 7. sözle Risale-i Nur'u tanıdığımı söylemiştim daha önce. Bu 10. söz Haşir Risalesi müstakil bir kitapçık olarak lise yıllarında böyle fındık bahçemiz vardı Adapazarı'nda. Böyle inekleri beklerdim orada. İnekleri beklerken o fındık ağaçları altında çok zevkle okurdum. Yani ilk defa okuduğum halde böyle denizden inci toplayan bir dalgıç gibi böyle dalıp giderdim bu hakikatlere. Gerçekten çok değerli inciler topladım. Şimdi beraber yine inşallah toplayacağız. Rabbimiz feyzimizi bol eylesin inşallah. Evet, bir ihtar var önce. Şu risalelerde teşbih ve temsilleri hikayeler suretinde yazdığımın sebebi hem tesil, yani kolaylık olsun, anlama kolaylığı sağlasın, hem hakaik-i İslamiye ne kadar makul, mütenasip, muhkem, mütesanit olduğunu göstermektir. Hikayelerin manaları sonlarındaki hakikatlerdir. Kinayat kabilinden yalnız onlara delalet ederler. Demek hayali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike le muhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. Evet, Rum suresinin 50. ayeti bu. Bu tabi bu risale Üstad'ın Barla'da, risalelerin 4'te 3'ü Barla'da yazıldı. 8 yıl zarfında 1926 yılında bir bahar mevsiminde Barla'ya geldi Bediüzzaman Hazretleri. İlk yazdığı risale Haşir Risalesidir. İşte o zaman bir duyum aldı böyle. Memlekette büyük inkılaplar, değişimler, dönüşümler yaşandığı bir zaman. Yani öldükten sonra dirilme inancına bir taarruz olacak. Öldükten sonra dirilme hakikatinin inkar ettirilmesi yönünde bir takım girişimler olacağı haberini alınca bu ayeti günde 500 defa okudum diyor. Eğridir Gölü'nün kenarında, Barla Denizi dermiş Üstad Eğridir Gölü'ne. Öyle 500 defa günde okuyunca bu ayetin manaları kalbine açılmış. Kur'an hazinesinden ilk açılan manalar bunlar olmuş. Gerçi sadece bu ayetin tefsiri değildir. Yani yüzlerce ayetten süzülmüş hakikatlerdir. Okuyacağımız hakikatler. Dolayısıyla ama öncelikle bu ayetin feyzinden bir açılım yaşamıştır. Onun için bu ayeti bu risalenin başına koyuyor. Rum suresi 50. ayet. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, fenzur, bakan ol. Yani Allah'ın rahmet eserlerine seyirci ol, bakan ol. Yeryüzünü ölümünden sonra tekrar nasıl diriltiyor? Ki bahar mevsiminde dediğimizde bahar o dirilişin seyredildiği bir mevsim. Evet. İşte inne zâlike le muhyil mevta. O ölüleri de öyle diriltir. Misallerle, insan misallerle kolay anlıyor. Yani öldükten sonra diriltilecek miyim? Çürümüş kemikleri kim diriltecek şeklinde müşriklerin soruları var. Nasıl dirilme olayı akıllarına yatmıyor, yani kafalarına yatmıyor. Örnek gösteriyor ayet. Bakın diyor, yeryüzü de ölüyor her sene.
Kışın ölüyor, kar kefeniyle kefenleniyor, baharda tekrar diriliyor. Kim diriltiyor? Elbette sen dirilmeyeceksin yani, sen dirilemezsin. Sen uykudan kalkamıyorsun. Ama Allah seni diriltecek. Koca dünyayı dirilten Allah seni diriltemez mi? İnne zâlike lemuhyil mevtâ. O ölüleri de öyle diriltir. Onun gücü her şeye yeter mealindeki bu ayet Risale'nin başında yer alıyor. Birader, haşir ve ahireti basit ve avam lisanıyla ve vazıh bir tarzda beyanını ister isen, yani açık bir şekilde beyanını ister isen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünyaya işarettir, gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor. Gasp ediyor yani. Kendi tekelini alıyor, bu benim diyor. Hevesine tebaiyet edip, arzularına uyup her nevi zulmü, sefaheti irtikap ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi ki, ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin. Beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Miri malı yani devlet malıdır. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur. Çabuk git, dehalet et dedi. Yani padişaha git iltica et. Böyle başıboş yaşamaktan kurtul. Akıllı arkadaşı diğerine bu tavsiyelerde bulunuyor. Fakat o sersem inat edip dedi, yok, miri malı değil. Yani devlet malı değil, belki vakıf malıdır, sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem feylosofane, çok safsatiyatı, ya boş sözleri söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi, padişah kimdir? Tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz, biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Burada gördüğünüz gibi yani öldükten sonra dirilmeyi ispatlamadan önce Allah'ın varlığını ispatlıyor. Çünkü Allah'ın varlığı temeldir. Bizi Allah diriltecektir. Yokken o var ettiği gibi dünyayı yok ettikten sonra yeniden var edecek, ahiret suretinde diriltecek de O'dur. Onun için en temelden alıyor. Zaten o da inkar ederken ya her şeyi yapabilirim, serbestim diyor. Kimse bana karışamaz. Padişah kimdir diyor. Padişahı tanımıyor. Dünyanın padişahını tanımıyor. Onun için önce ona oradan başlıyor ispatlamaya. Evvela o sersem dedi, padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben, bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, bir harf katipsiz olamaz. Bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Bir harf katipsiz olamaz, biliyorsun. Allah Allah.
Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymettar, musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Her saatte bir şimendifer. Ya şimendifer dediği dipnotta seneye işarettir. Evet, bahar mahzeni erzak bir vagondur, gayipten gelir. Baharda böyle mahzeni erzak, yani erzak deposu bir vagon gibi. Baharda böyle bağlar, bahçeler, yüklü vagonlar gibi geliyor. Mevsimler geliyor. Böyle her mevsimde neye ihtiyacımız varsa o erzak yüklenmiş olarak, değil mi, mevsimler gelip geçiyor. Bu zaman treni, mevsimler birer vagon efendim ve içleri ihtiyacımız olan erzakla dolu. Çok güzel bir tasvir. Ya bir gönderen yok mu? Nasıl sahipsiz olur bunlar diyor. Bir iğne bile ustasız olmaz, biliyorsun. Bir iğnenin bile bir sahibi olur. Değil mi? Bir köy muhtarsız olmaz. Bir harf katipsiz olamaz. Bütün bunlar nasıl sahipsiz olabilir? Bu kadar çok servet. Evet, nihayet derecede muntazam şu memleket nasıl hakimsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir? Ya sen anlaşılıyor ki bir parça Frengi okumuşsun. Bu İslam yazılarını okuyamıyorsun. Hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel, en büyük fermanı sana okuyacağım. En büyük fermanı sana okuyacağım. Frengi okumuşsun dedi, yani bu müsbet bilimleri kastediyor. Çünkü onlar maalesef, yani bugün dünyada böyle gidiyor halen. İnşallah çok uzun süre daha gitmez. Ama fizik, kimya, biyoloji, dünyayı inceleyen bütün bilim dalları, yani güya pozitif bilim dalları deniyor buna ama zaten başlangıcı negatif. Niye negatif? Yani Allah'ı hesaba katmadan, bir yaratan yarattı gözüyle bakmadan olayları ele alıyorlar. Ve bu yasaktır bilimde. Yani bir yaratıcının eseri olarak incelemiyor dünyayı. Evet, onun için Frengi okumuşsun diyor. Bu İslam yazılarını okuyamıyorsun. Halbuki her şey üzerinde, yani çiçekler üzerinde, yapraklar üzerinde, yıldızlar üzerinde ilannameler var, beyannameler var, ince yazılar var. Yani her birisi üzerinde onları yaratan yaratıcının mührü var, imzası var, turrası var. Ama o İslam yazılarını okumayı bize Kur'an öğretiyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku diyor yani. Her şeyi oku, kainatı oku, varlıkları oku. Yani Rabbinin yarattığını düşünerek bak, onu anlamaya çalış. Öyle yorumla. Sen Frengi okumuşsun, onu yok sayan bir ön yargıyla bakıyorsun. Onun içinde göremiyorsun. Fakat bu girişten sonra şimdi bakın, o sersem döndü dedi. Haydi padişah var. Demek ki ikna olmuş yani. Bu onu gösteriyor. Çünkü basit bir misalle, değil mi? O ikna ediyor yani. Birazcık anlamak isteyen anlar. Ya şu gözlük, ben gençlere diyorum yani, bu gözlük ustasız olmaz, değil mi? Kimse birisi bu tesadüfen oldu, işte bu çerçeveye camlar tesadüfen takıldı diye birisi iddia etse biz ona deli gözüyle bakarız.
Bir tasarım var bunda. Peki gözlük mü harika, göz mü harika? Gözlük ustasız olmaz da göz ustasız olabilir mi? Kulaklık takıyorsunuz. Kulaklık, yani onu birisi yapmış değil mi? Bir yerde yapılmış. Peki ya kulaklar? Kulaklık mı harika, kulak mı harika? Değil mi? Ya bu basit gözlüğü birisi, bir usta tasarımlamış göze göre. Peki gözü başa göre, başı vücuda göre tasarımlayan, yaratan, hikmetle var eden yok mu? Birazcık insafı varsa tamam. Tamam diyecektir yani. Tamam, elbette var, olmalı. Çünkü akıl bunu söylüyor yani. Akıl mecburen kabul ediyor. Onun için bu akıllı arkadaşın muhatabı ne diyor? O sersem ama bu izahlardan sonra döndü dedi. Haydi padişah var. Tamam, kabul ediyorum. Gerçi haydi diyor yani. Var, kabul edelim. Tam da inanmış değil daha. Fakat haydi padişah var. Fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur. Ceza görünmüyor. Böyle diyorlar yani. Yani kocaman, uçsuz bucaksız evreni yaratmış. Bizim gibi küçük varlıkların, değil mi, böyle hareketleriyle niye ilgileniyor? Benim cüz'i istifadem diyelim, ona ne zarar verir? Çalmışım diyelim, onun bahçesinden, bağından. Yani onu yok sayarak, o zaten sonsuz. Hazineleri sonsuz. Sonsuzdan ne çıkarırsan bir eksilme olmaz. Hem de bak, hiç kimse bana karışmıyor. Ceza meza da veren yok dünyada. Birisi bana öyle demişti. Nöbetçiydim bir okulun koridorunda. Bir öğrenci geldi teneffüste, dedi ki bir arkadaşım diyor ki, dedi, ya hadi varsa senin dediğin gibi bir yaratıcı varsa beni cezalandırsın. Şimdi cezalandırsın. Böyle diyor. Ben de cevap veremedim ona. Nasıl cevap verebilirim dedi. İşte ben dedim ki Allah böyle kişilerin keyfine göre hareket etmez. Yani biz Allah'ı yönetemeyiz. Allah'ı imtihan edemeyiz. Bu edepsizlik olur, haddini aşmak olur. Ben istiyorum şöyle yap, hadi yap. Allah kulunu imtihan eder. Hadi göreyim seni, yapabilir misin? Şunu yap der. Ama kulun Rabbini bu şekilde yönetmeye kalkışması, kendi keyfine tabi kılması haddini aşmasıdır. Onun için Allah ceza verecek ama o istediği zaman değil yani. Zaten hiçbir şey cezasız kalmayacak. Allah dilediği zaman verir. Neyse, bu o zaman aklıma geldi. İlk olarak bunu söyledim. Fakat sonradan tekrar çağırdım. Bir daha dedim, sana öyle derse Allah beni cezalandırsın hadi. Varsa beni cezalandırmasını istiyorum. Ya bu önceki dediğim de doğruydu. Ama dedim daha hazır bir cevap. De ki ona, zaten Allah seni cezalandırmış. Yani onu kabul etmemen, onun varlığını kabul etmemen, yok sayman, bir de böyle küstahça onu keyfine tabi kılmak istemenden daha büyük ceza mı olur? Zaten sen belanı bulmuşsun. Yani bir ceza dediğin ne yani? İle bir tarafın yarılacak, kırılacak mı yani? Kalbinin aldığı yaralar, kalbindeki kırıklar, değil mi? Ruhundaki yaralanmalar asıl ceza bunlardır ki ve sen cezanı zaten bulmuşsun. Bundan da büyük ceza olmaz. Evet. Bakalım ne diyecek arkadaşı? Tekrar okuyorum. O sersem döndü dedi. Haydi padişah var. Fakat benim cüz'i istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder?
Hem burada hapis mapis yoktur. Ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi. Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibe-i sultaniyenin bir meşeridir. Bir manevra meydanı, yani gösteri alanı, imtihan yeri diye de anlayabiliriz. Hem sanayi garibe-i sultaniyenin meşeridir. Yani kainat sultanının sergisi. Böyle garip sanatlarının sergilendiği bir yer. Hem muvakkat temelsiz misafirhaneleridir. Geçici, temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider, kaybolur. Daima dolar boşanır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yani nasıl anladık burayı şimdi? Misaldeyiz daha ama burası ceza yeri değil. Ceza meza görünmüyor dedi ya. Ya burası gösteri yeri, imtihan alanı. Yani karşılık yeri değil. Değil mi? Sınav sırasında öğrencilere karışılmıyor. Öğrencilere müdahale edilmiyor. Yani adil bir sınav, serbest bırakılıyor. Onlar diledikleri gibi kağıtları dolduruyorlar. Yani tam yanlış seçeneği işaret edince hemen eline vurulmuyor. Ama bu demek değildir ki yani sonradan karşılığını görmeyecek. Zamanı değil yani. Sınav sırasında olmaz bu. Sonradan onlar değerlendirilecek. Değil mi? Yanlışların bedelini sonradan ödeyecek. Doğruların faydasını sonradan görecek. İşte bu memlekette öyle. İmtihan sırasındayız. Dolayısıyla gösteri alanı. İmtihan bitmeden bize karışılmıyor. Gerçi ileride gelecek. Bazen dünyada da ceza verir. Bazen dünyada da ceza verir. Uyarı niteliğinde. Yani o da şefkatinden. Bak yanlış yapıyorsun, geri dön. Uyarı niteliğinde dünyada da ceza verir. Bazen şahsi olarak kişiye. Değil mi? Bazen topluma ceza verir. Efendim. Dolayısıyla kimsenin yaptığı yanında kalmayacak. İmhal edilecek belki ama ihmal edilmeyecek. Yani mühlet verir, mühmel bırakmaz. Bunu anlasın diye kısmen dünyada da ceza veriyor. Yani etti başına geldi. Eden bulur. Etme bulma dünyası diyoruz ya, bu yüzden diyoruz. Ama çoğunlukla dünya ceza yeri değil. Ceza yeri, mükafat yeri bu dünya değil. Dünya sadece imtihan yeri, seyir yeri. Evet, böyle cevap veriyor. Yine o sersem, o hain sersem temerrüt edip, yani inadında devam edip, inatçılığını sürdürüp, inanmam, hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı ona dedi, madem bu derece inat ve temerrüt edersin, gel, had ve hesabı olmayan delail içinde, yani sayısız deliller var bu konuda ama 12 suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var. 12 suret ile sana göstereceğim ki, daha sonra 12 hakikat de gelecek. Bu Haşr Risalesi 12 suret, 12 hakikat. Suretler daha kısa kısa, hakikatler daha uzun uzun. Bu Haşr Risalesini oluşturuyor. 12 suret ile sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var. Bir dar-ı mükafat ve ihsan ve bir dar-ı mücazat ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün boşanıp harap edilecek. Birinci suret. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat
Bahsus böyle muhteşem bir saltanat, hüsnü hizmet edenlere, hüsnü hizmet eden mutilere, muti itaatkar demek. Yani güzel hizmet eden, itaat edenlere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın. Burada yok hükmündedir demek, başka yerde bir mahkeme-i kübra vardır. Evet. Şimdi devletin bile mesela devlet, saltanat deyince sultan, dünyevi sultanları düşünelim. Devlet bir saltanattır. Değil mi? Devletin yararına çalışan işte memurlar vardır. Yani mümkün mü devlet onların maaşını vermesin? Hizmetlerinin karşılığını vermesin? Onların değil mi? Emeklerini karşılıksız bıraksın. Böyle bir saltanat olur mu devlet? Memurlarının maaşını vermiyor. Bir de isyan eden terörist, tanımıyor, kanun, nizam tanımıyor. Ya bunları da cezasız bıraksın. Bu mümkün mü? Ya mümkün değil mi? Herkes bunu kabul ediyor. Devlet memurlarına, hizmet edenlere, güzel çalışanlara maaşını verir, mükafat da verir. Efendim, isyankarlara da, asilere de ceza verir. Bunun için hapishaneler var, mahkemeler var. Onları yargılar. Ya işte bu böyle muhteşem bir saltanat dünyada, değil mi? Böyle muhteşem bir saltanat. Yani dünya yönetiliyor ya. İşte mevsimler, değil mi? Mevsimlerde sayısız nimetler, her şey planlı, hikmetli yapılıyor. Ay, güneş, yıldızlar bizim için yaratılmış. Yani böyle kainat çapında bir saltanat var. Kainat sultanı bu saltanata itaat edenlere mükafat vermesin. İsyan edenlere de, baş kaldıranlara da ceza vermesin. Bu mümkün mü ya? Aklına sor diyor. Evet. Vermesi lazım. Vermesi lazımsa hani yok burada. Burada verilmiyor yani. Burada hapis de yok. Yani Allah'ın hapishanesi yok. Dolayısıyla vermesi lazım olduğuna göre ve burada da verilmediğine göre o zaman bir başka yer olacak. Bir mahkeme-i kübra var. Bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor bu iş. Buradan bunu anlayacağız yani. Değil mi? Ya. Evet. İkinci surete geçiyorum. İkinci suret, bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıften tut, ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet kıymetdar ve şahane taamlar, kaplar, murassa, nişanlar, müzeyyen elbiseler, muhteşem ziyafetler vardır. Bak, senin gibi sersemlerden başka herkes vazifesine gayet dikkat eder. Kimse zerrece haddinden tecavüz etmez. En büyük şahıs en büyük bir itaatle mütevaziane, yani tevazu gösterir bir durumda, bir havf ve heybet altında hizmet eder. Değil mi? Herkesten neyi kastediyor? Herkes. İşte en büyük şahıs. Herkes, yani atomlardan yıldızlara kadar. Her varlık burada. Teşhis sanatı kullanıyor, kişileştiriyor. Yani herkes. Atom içindeki hareketler, değil mi? Elektronlar, atom çekirdeği, ta galaktik hareketlere kadar, galaksiyi meydana getiren yıldızlara kadar her varlık hizmet ediyor. Her varlık kendine düşeni yapıyor. Değil mi? Arılar, kelebekler, inekler, koyunlar, hepsi. Yağmur, rüzgar, şimşek, hepsi. Tüm varlıklar hizmet ediyor. Bir maksat için yani. Bunu zaten bilim onların hizmetlerini inceliyor. Neye yarıyor? Değil mi? Fonksiyonu ne? Bilim dalları teşekkül etmiş. Yani onların faydalarını açıklayan, fonksiyonlarını açıklayan. En büyük şahıs dediği
Yani insanların da büyükleri var ama burada yani varlıklar içerisinde, yaratılanlar içerisinde bize göre mesela güneş. Ben hemen güneş geliyor aklıma. Güneş en büyük şahıs. Dünyadan 1.300.000 defa büyük. Ama ben büyüğüm, kimseyi dinlemem demiyor. Başını eğiyor, değil mi? Doğuyor, batıyor. Efendim, hizmet ediyor. Lamba, dünyanın lambası. Yıldızlar süs lambaları. Hepsi hizmet ediyor. Her varlık kendine düşeni yapıyor. Buna bak diyor bir defa. Buna bak. Yani sen direkt çıplak gözle de bakıyoruz ama bilimlerin gözüyle de bakarsak bunu görürüz. En büyük şahıs en büyük bir itaatle mütevaziane bir havf ve heybet altında hizmet eder. Demek şu saltanat sahibinin bu kainatta süren saltanatın bir sahibi var. Kainat sultanının pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük izzeti ve pek celalli bir haysiyeti, namusu vardır. Halbuki kerem ise inam etmek ister. Zaten ediyor dedi ya yukarıda. Herkese mükemmel mükellef erzak veriliyor. Herkese, yani sofralar. Denizin dibindeki balıklara biz sofra kurmuyoruz. Değil mi? Toprağın içindeki işte solucanlara, değil mi? Biz sofra kurmuyoruz yani. Böyle balta girmemiş, insan girmemiş ormanlarda yaşayanlar var. Canlılar var. Hepsi rızkını buluyor. Hepsi rızkını buluyor. Yani biz kendi haline bıraksak, bir kedi mesela diyelim gözü kör oldu. Gidiyor gözüne yarayacak sevki ilahiyle şifalı bir otu buluyor, gözüne sürüyor. Gözünü ona sürüyor, gözü iyileşiyor. Yani normal hayatta, değil mi? Doğal hayat diyorlar şimdi ama doğal hayatta her varlık dengeli ve her şey, herkes ihtiyacını karşılıyor. Her varlığın ihtiyacı karşılanıyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor demesi bu. Demek ki yani bu düzeni kuran kerem sahibidir, merhametlidir, öyle yani bırakmaz yani. Her varlığın ihtiyacını karşılıyor. Efendim, kerem sahibidir. Aynı zamanda izzet sahibidir, azamet sahibidir. O zaman bundan ne anlayacağız? Efendim bakalım. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük izzeti, pek celalli bir haysiyeti, namusu vardır. Halbuki kerem ise inam etmek ister. Merhamet ise ihsansız olamaz. İzzet ise gayret ister. Haysiyet ve namus ise edepsizlerin teedibini ister. Yani cezalandırılmasını ister. Halbuki şu memlekette o merhamet, o namusa layık binden biri yapılmıyor. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Yani diğer hayvanların şeyleri bırakılmıyor aslında. Bizim hesabımız bırakılıyor. Çünkü bizim hesabımız büyük. Efendim. Yoksa bu dünyada diyelim bir arslan kendi yavrularına olan şefkatini dikkate almayıp gidip bir ne yapıyor? Geyiğin yavrusunu parçalıyorsa o cezasını buluyor. Bir avcının kurşunlarına hedef oluyor. Veyahut zayıflayınca o da başkaları tarafından parçalanıyor. Parçalamanın cezası. Ne yapsın arslan, parçalamayacak mı yani? Ne yiyecek? Böyle etobur dediğimiz hayvanların rızıkları ölmüş hayvanların etleridir. Ölmüş. Ölüm bütün canlılar için hak. Yani onların cenazelerini onlar kaldıracaklar. Büyük parçaları onlar yiyor. Küçük parçaları da işte karıncalar, böcekler filan kaldırıyor. Allah Kuddüs ismiyle
temizliyor. Yani fıtri olan bu. Gerçi onların iradesi yok ama kısmi olarak demek ki onlar da sınırı aşarlarsa cezaları bu dünyada veriliyor. Veriliyor. Ama insanın verilmiyor. İnsanın sınav olduğu için ona karışılmıyor. Değil mi? Mükafatı da cezası da erteleniyor. Büyük mahkemeye bırakılıyor. Büyük mahkemeye. Ama öteki etme bulma dünyası ya, o edip de bulanlardan şu mesajı alsın isteniyor insan. Onun yaptıkları da yanında kalmayacak. Onun da hak ettiği karşılık verilecek. Bu dünyada verilmiyor, tamam, öylece başka bir dünya olacak yani. Bir adalet dünyası olacak. Çünkü adil olan bir yaratıcının dünyası adaletsiz olamaz. Bu dünya adaletli mi? Adaletin bu mu dünya? Derler ya. Evet, bu dünyada da adaletin ileride gelecek, tecelli eden bir kısmı var. Allah adildir, yani adil olduğunu anlıyoruz. İyi bir gözlemci olursak. Bak, bana 2 göz vermiş, sana vermemiş mi? Herkese 2 göz vermemiş mi demek ki? Adil. Değil mi? Herkesin gözlerini aynı yere koymuş. Diş sayılarına varıncaya kadar, değil mi? Herkese aynı muameleyi yapmış. Bir ağacın tüm yaprakları aynı ölçüde, aynı kalıptan çıkmış gibi. Demek o adil. Ama insan iradeli bir varlık olduğu için, yani yaptığının karşılığını bulma açısından dünya adil değil. Herkes hak ettiği karşılığı almıyor. Çünkü bu dünya karşılık alma yeri değil. Ama bu almayacağı anlamına gelmez. Demek ki adaletini her yerde gördüğümüz, seyrettiğimiz yaratıcı bizim amellerimizin de karşılığını adil olarak verecektir. Herkes hak ettiği karşılığı bulacaktır. Kimsenin yaptığı yanında kalmayacaktır. Rahat olalım. Ya bu insana büyük bir rahatlık verir yani. Yoksa insan dayanamaz yani. Zulme uğruyor, haksızlığa uğruyor, hakkını alamıyor. Değil mi? Zalim, arkası güçlü. Ne yapacak şimdi insan? Öbür dünyaya inanması onu teselli eder ya. Benim Rabbim bundan hakkımı alacak bir gün. Alacak. Kimsenin bilmediği iyiliklerime karşılık verecek. Bana mükafat verecek. Ben ondan bekliyorum. Dünyada da hakkımı ararım başka, ama alamazsam da öbür dünyada alacağımı düşünür ve teselli olurum. Bu insanı teselli eder. Bu adalet çok önemli yani. Bu öbür dünyanın geleceğine dair en kuvvetli delillerden birisi Allah'ın adaletidir. Allah'ın adaletine güvenmektir. Evet, 2. suret bunu 1. surette de kısmen aynı mana var. 3. surette de hikmet var. Hikmet, Allah'ın Hakim isminden ahirete. Yani bu 10.'sü de daha çok Allah'ın isimlerinden ahirete açılan kapılar. Zaten hakikatlerde bab diyecek, yani babı hikmet, babı adalet, babı rahmet. Öyle ahirete açılan kapıları, o kapılardan gireceğiz yani, ahiretin sokaklarında gezeceğiz. Zaten bu 10. sözü okuyan, o dedim ya başta, ahireti inkar ettirmek isteyen o fikrin mimarlarından birisinin eline geçmiş İstanbul'da. 10. sözü ona vermişler. Bu eser ve sahibi hayattayken demiş, biz bu maksadımızı gerçekleştiremeyiz. Çünkü bunu okuyan zaten ahiretin sokaklarında geziyor sanki demiş. Öyle güçlü ispat ediyor. Rabbimiz feyzimizi bol etsin diyelim. Tekrar diğer kısımlarına bir sonraki derste devam etmek üzere burada noktalayalım. Hoşça kalın.